Program, nou program li kom swi. Nou pou ena enn kamarad ki pou lir enn naat, e answit, mo fer mo welcome speech, e answit, nou ena bann kamarad lider, biro politik pou pran laparol, pas mesaz. San pli tarde, mo apel kamarad nou frer Radin ki pou lir enn naat e nou ekoute atantivman. Inn fer resorti briani. Isi, isi ena briani, me isi, Eid, mo kamarad. Isi, kan il s'agit Eid, savedir ena briani. Bon, san pli tarde, la nou pas enn kamarad, li reprezant sirkonskripsion nimero 3, me osi li reprezant nimero 15 dan parlman. Tou problem ki ena dan nimero 15, atraver Adil, nou pas nou mesaz, si ena enn problem dan nimero 15, se Adil ki soulev nou problem dan nimero 15, li ki MMM nou pena depite dan nimero 15. San pli tarde, mo ena loner, plezir pas zot kamarad Adil Amir Mian. Mersi, mersi Fazlek. Chers invités, salam aleykoum e bonswar. Zordi, li enn plezir pou et parmi zot dan lokazion enn selebrasion de lafet Eid, sirtou apre enn mwa de karem, enn mwa de roza ki nou'nn garde dan mwa Ramadan. E zordi, nou pe zwenn. Mo krwar nou tou ki la, nou santi labsans de Bhai Kassam, Bhai Kassam Wahid Ali, ki ti enn father figure dan sa rezional la, dan Vacoas, dan Phoenix, dan 15 kanton. E la, mo dir zot ki enn ti informasion ki mo donn zot, kan mo ti desid pran angazman dan lapolitik an novam 2009, enn bann premie dimoun ki mo ti zwenn avan mo rant dan MMM, se Bhai Kassam Wahid Ali. Mo'nn zwenn li, ti vinn get mwa a Port-Louis, a Plaine Verte, kot mo reste, e depi sa, nou'nn touzour gard enn tre bon relasion, e azordi, so labsans, li pa la, sa, nou resanti li bien for, e nou dimann dwa pou li ki Allah donn li Jannat Nasib. Donk, bann frer, bann kamarad, azordi, nou pe reini dan enn fonksion Eid, me les mo dir kelke mo rapidman, sirtou lor nou pei, lor lekonomi de Lil Moris. Zordi, lekonomi Lil Moris, li dan lerouz. Zordi, kan nou get tou bann sif ofisiel, tou bann sif ki'nn pibliye, nou trouve ki depi 2014, ki kalite nou lekonomi inn regrese, nou lekonomi inn rekile. Nou net ena pou get nou det piblik. An 2014, nou det piblik ti 200 miliar roupi. Azordi, nou det piblik inn ariv 400 miliar roupi. Kan nou get bann deviz, an 2014, prinsipal deviz ti 29 roupi dolar, zordi enn dolar li preske 46 roupi. E tousala, li ena enn lefe lor nou pos. An 2014, dan enn sipermarse, ou ranpli enn kadi avek 5000 roupi. Zordi, si ou pena 10 000 roupi, ou pa ranpli enn kadi. Sa devaliasion ki finn ena lor nou roupi la, li rezilta d'enn move administrasion ekonomik, e sa, se le gouvernman di zour ki totalman responsab de sa sitiasion. E kan nou roupi inn devalie, tou kiksoz monte inevitableman, me biensir, nou linflasion inn ariv preske 10 poursan azordi. Kan nou get tou sa bann zafer la, e la, kan mo dir nou linflasion inn ariv 10 poursan, fode pa, e mo lans enn lapel a bann kamarad trwaziem az, fode pa nou les nou anbete avek sa pansion vieyes la. La nou tann dir gouvernman pou fer pansion vieyes vinn 13 500. Me sa 13 500 roupi la, bann kamarad, kot li sorti sa? Li sorti avek noumem sa 13 500 roupi la. Kan ou al dan sipermarse, kan ou get bann pri kouma inn monte, me ena TVA lor la. Kan ou al aste medikaman dan lafarmasi, kan ou get bann pri kouma inn ogmante, li sorti ar oumem sa kas la. Se sa bann kas la mem ki pe tire avek ou, lerla pou ogmant sa pansion. Se pou sela ki mo dir pa les nou anbete avek sa sif de pansion la, E la, les mo donn enn lot sif ankor ofisiel, MRA inn fek pibliye so bann kont pou sa lane la. Ou kone, premie fwa dan listwar Moris, premie fwa dan listwar Moris, MRA inn kolekte, inn depas 100 miliar roupi. Premie fwa. Anfet, pli exakteman, linn kolekte 112 miliar roupi. Premie fwa MRA inn depas 100 miliar, inn kolekte 112 miliar roupi. Me sa kas la, pe ponpe, pe tire. Se avek noumem ki pe tir sa kas la. Se pou sela ki nou bizin pa les nou anbete avek bann proze dinfrastriktir oubien bann zafer ki pe gagn kado. Kas la sorti ar noumem, se nou kas ki gouvernman pe tire. E kan mo dir det piblik inn ogmante, me parfwa ou trouv devlopman, et cetera. Me kas pe pran prete sa. Pe kontigne pran prete, pe kontigne anprinte, e lerla pou kapav ogmant reveni, devalie nou roupi, pou TVA kapav ogmante. Zordi nou sitiasion ekonomik dan le rouz, se pou sela ki mo dir bann kamarad ki bizin ena enn gouvernman serye, enn gouvernman konpetan, bizin met bann dimoun ki ena lexperyans pou nou kapav al redres sa lekonomi la. Parski lobzektif prosin gouvernman, ki mo sir le MMM pou form parti sa prosin gouvernman la, se ki nou bizin al redres nou lekonomi, ki pa pou enn travay fasil, kouma nou dir pwalon la pou sot, me nou, nou ena lexperyans, nou ena lakonpetans, nou ena le serye, e sirtou enn zafer ki mo sir pa pou ena, pa pou ena kokin, pa pou ena koripsion, pa pou ena skandal. Se atraver sa ki nou pou kapav redres sa pei la. Bann kamarad, mo pa pou tro long, ena plizier orater avek mwa. Ankor enn fwa, mo swet zot Eid Mubarak e sirtou bon apeti. Mersi. Mersi, kamarad Adil. Bann kamarad, mintnan nou pou gagn lokazion pou tann kamarad, enn militan de long dat, enn kamarad ki la, tonbe, leve, lapli, soley, pa'nn zet zam, pa bes lebra, se kamarad Ajay Ganesh, Deputy Leader MMM. Mersi, kamarad Fazlek, kamarad lider, bann manm biro politik, bann lexekitif rezional nimero 15, bann imam ki prezan, tou bann invite. Dabor, les mo remersie zot pou linvitasion. Mo kone ki, apar Covid, sak lane, nou abitie mark nou prezans kan zot fer Eid Gathering, li enn tradision plito etabli dan nimero 15 pou fer enn Eid Gathering, e anmemtan li lokazion kot nou swet zot Eid Mubarak. Nou pa gagn lokazion zour lafet Eid an personn, me zordi li pa tro tar pou dir zot Eid Mubarak, e nou espere ki zot fer dwa, zot priye pou nou pei, pou zot lafami, pou zot zanfan, e, kouma mo dir, a priori pou nou pei. Nou pei merit zot lapriyer, parski li tre, tre mal. Nou pei pe al dan tou move direksion ki ou kapav imazine. E akoz sa, mo dir ki zot karem, karem tou bann lezot kominote, li dimann enn lapriyer pou nou pei. Kifer mo dir, mo krwar tou dimoun ki anvi trouve, trouve. Zame ou'nn gagn pei anba lao kouma ou ena zordi sou sa gouvernman la depi 2019. Sirtou sou regn de Pravind Jugnauth. Koripsion kat kote pei. La, dernie koze ki ou pe tande lor koripsion, kan bann dimoun koz briani serf, pe koz 3.5 milion roupi bribe pou donn 600 arpan later enn trafikan ladrog ki vinn signe. Ou finn rapel lepok Covid, ki manier inn defons lakes, swadizan pe vinn dir ou, inn anpes ou, inn protez ou lasante dan Covid, me ti pe protez zot pos osi. Kinkayri ti pe gagn kontra, bizoutri ti pe gagn kontra. Ena dimoun dir ou li pa'nn met delwil dan zorey, li pe tande, li pe donn komann mask. Sa enn kote piyaz inn fer. Lot kote, ou kou de lavi. Ou ki al sipermarse, ou ki al lafarmasi, ou ki al filling, met lesans, ou kone ki manier zordi ou pe soufer. Si ou ena enn ti loto, atraver lemond, Bann gouvernman fer zefor bes pri lesans. Isi, ou ena dimoun inn fer grev de lafin, 30, 40 zour lafin. Me zot pa bes pri lesans parski samem zot masinn a sou. Samem pe ranpli zot lakes ek samem zot pe bangole. Si li ti pran kas la, li ti fer kiksoz serye, ou dir wi, li pe pran kas depi dan ou pos, li pe takse ou e li pe bangol lamone la, li pe fini lamone la. Donk, enn kote koripsion, frod, lot kote kou de lavi, lamone pe depresie, e lot kote, kan ou get televizion, mo pou terminn lor la, zame mo krwar nou parlman ti vinn sa nivo la. Mo krwar kan ou get sa speaker la, mo sir si televizion ti bon marse, sakenn parmi zot kraz zot televizion sak semenn. Ou enn vwayou, li'nn res zis pou marse al bat enn depite. Li'nn res zis koumadir enn taper, finn nom enn taper, pe fer ou onte sur le plan international. E sa, toultan mo dir, se pa speaker la ki an tor, kisannla ki'nn swazir li, se Pravind Jugnauth. Se a limaz de Pravind Jugnauth ki zordi ou ena enn speaker parey. Enn Premie Minis dign de sa non la, zame, o zame, ti pou met enn speaker kouma Phokeer zordi. Nou konn so dosie, nou. Paul inn deza dir, kan Paul ti Premie Minis, inn deza fer sa vini depi deor. Me ala kot nou pei inn vini. Sa mo dir zot, nou bizin zot lapriyer, priye pou nou pei, priye pou ki le MMM, ansam ek so bann partner, dime o gouvernman, nou gagn sifizaman kouraz, remet nou pei, donn lespwar nou bann zanfan, nou bann tizanfan, e bann gran dimoun, pa rant dan piez sa bann la ki vinn dir ou, swadizan, pou koup ou pansion. Zame de lavi, nou ki finn toultan kontan nou bann gran dimoun, okontrer, nou pou fer tou seki kapav pou amelior lor seki ou ena. Fer nou konfians. Ankor enn fwa, mo dir zot, bon apeti e Eid Mubarak. Mersi, kamarad Ajay. Mintnan, nou gagn lokazion ekout enn kamarad, parey enn vie militan, long dat, apel li Bulldozer. Dan parlman, kan speaker get li, speaker gagn traka. San pli tarde, mo ena loner, plezir par zot kamarad Rajesh Bhagwan. Mersi, Fazlek, kamarad Paul, kamarad prezidan rezional, bann manm lexekitif rezional, bann frer, ser, bann kamarad dan biro politik, tou bann invite, tou bann frer, ser de larezion sirkonskripsion nimero 15 e osi bann invite. Les mwa osi mo remersie lexekitif sirkonskripsion nimero 15 pou zot invitasion, pou zot linisiativ organiz sa lafet la a lokazion de Eid. Mersi e felisitasion. Mwa osi, kouma kamarad Adil, mo ena enn panse pou Bhai Kassam, li, so fami, e nou pa pou kapav zame bliye so kontribision pou leparti, pou landrwa, me osi pou pei. Sa li pou reste dan nou memwar. Nou isi seswar pou partaz enn repa a lokazion de Eid. Mo sir pandan fet de Ramadan, zot tou, zot inn gagn refleksion, sakenn inn gagn lokazion toulezour dan so lapriyer, get so fami, me li osi gete kot nou pei, nou landrwa inn arive. 3 zan edmi, inn gagn sa bann Alibaba la pe bwar nou disan. 3 zan edmi mizer, 3 zan edmi dominer, 3 zan edmi kokin, 3 zan edmi kot zot fini tou linstitision. Mo krwar apar zidisier ek biro DPP, nepli res nanye. Partou, Pravind Jugnauth, li met so bann dimoun, li met so bann azan, li finn met bann dimoun ki pou kapav al sou so kontrol, fini pei. Mo krwar nou pena okenn dout, nou tou viv dan Moris. Nou tou kone ki pe pase. Nou tou kone ki lapant nou pei pran. E mwa, mo lapel a bann gran dimoun, tou bann vie solda ki la, bann zenn osi, bann madam, kan ou trouv MMM, ou trouv kamarad Paul, ou trouv nou, me nou pa perdi lespwar. Nou fer bann gran, gran batay, e le MMM, atraver kamarad Paul, nou aport boukou nou kontribision dan devlopman pei, dan devlopman landrwa, isi mem, dan larezion, me ou kapav kont lor nou. Nou isi, nou bann patriot, nou fer politik par pasion. Mo pa bizin vinn rakont lalit kamarad Paul, zot konn li bien. Me nou, o nivo di MMM, nou ena bann veteran, mo kapav konsider mwa veteran, me ena bann zenn isi, kamarad Ajay, Reza, Adil e lezot kamarad ki isi prezan, me zot reprezant lespwar. Lespwar pou lepei, me lespwar pou le MMM. Le MMM, ou pa pou kapav efas li zame sa. Nou finn fer lepase, nou kontribie, me nou pe prepar osi lavenir. E MMM dir ou, azordi mo pe dir ou, kont lor nou. Donn nou sa koudme la. Donn nou ou benediksion. Parski nou ena enn gran mision pou al fer. E atraver Paul, nou kone ki sa mision kot nou pou ale la, pou al tir sa pei la kot li ete, prepar pei la pou bann lane avenir. Mwa, mo ena enn ti kado pou zot, bann kamarad rezional nimero 15, mo vinn lame vid. Me prosenn kou, mo krwar mo'nn deza dir zot, mo abitie vote dan Rose Hill boukou bann lane, me aster mo vinn Vacoas Sir depi enn an. Me prosenn kou, sa trwa vot dan mo lakaz la pou mete isi dan nimero 15, mo pou al vot dan lekol Clairfond. Mo dir mo form parti, mo'nn deza dir Fauzi, mo'nn deza dir lezot kamarad, abe mo form parti sa gran fami de rezional nimero 15 la, e i fer mwa enn gran plezir, parski zot inn fer listwar, zot inn kontribie, mo trouv kamarad Legrand, ki nou ti ansam dan CEB, mo salie li. Sa CEB alepok, pa sa bann ki'nn fini ek Lesjongard, ek lezot la. Abe, kont lor mwa, mo pou dan mo sirkonskripsion normal, mo pou dan parti, me mo pou zet enn atansion partikilie, e kont lor nou lakrwa, kont lor nou vot, mo lame pou al vot samem, dan prosenn eleksion, dan nimero 15, kot nou pou aport enn viktwar, e MMM pou ena so depite dan parlman. Mersi boukou. Mersi, Rajesh. Rajesh pe vot dan nimero 15, ki vedir, mo demann Rajesh, li met enn brans dibout, e integre rezional 15. E mintnan, nou gagn lokazion ekout enn kamarad, depite nimero 2, reprezant nimero 2 dan parlman, e enn kamarad lontan li dan MMM, e pe donn so koudme, e mintnan li prezidan MMM, e mo ena loner, plezir pas zot kamarad Reza Uteem. Mersi Fazlek. Salam aleykoum. Bonswar tou dimoun. Les mwa osi remersie Fazlek, Fred, Fauzi, Christelle e tou lekip rezional nimero 15 ki invit mwa zordi partaz sa repa de Eid an fami, dan lagran fami militant. E mwa osi, kouma bann orater avan mwa, mo pa kapav anpes mwa ena enn panse spesial pou Beikasam. E mo pe rantre la, koumadir, mo pe trouv li, mo trouv so garson deryer, touzour parmi nou. E mwa, seki mo ti touzour apresie ek Beikasam, se ki sete enn kikenn ki ti ena enn gran sazes. E kot ti ena tansion kominal dan pei, kot ki ti ena enn risk derapaz, kot ti ena laposibilite enn bagar, Beikasam, san ezite, ninport ki ler, pa gete ki ler dan lanwit, li desann. Li desann, li ale e li al tegn dife. E sa, ti ena tre pe dimoun ki ti ena sa sazes e osi respe dezot vizavi li, ki li ti kapav al koz ek ninport ki gran taper ki ena dan ninport ki kominote e fer li ekout larezon. E bann dimoun kouma Beikasam, bien rar gagn sa, e mo fier ki dan mo lexistans, mo gagn lokazion kotway li, e mo gagn lokazion koz ar li, mo gagn lokazion ekout so bann konsey. Me koumsamem, kouma Bekkasam, dan MMM ena boukou de dimoun de valer. Le MMM, se enn parti de prinsip. Se enn parti kot so bann elekter, so elektora, me osi so bann militan, so bann dirizan, se avan tou bann gran patriot. Se bann dimoun ki pou sakrifie zot lintere personel pou lepei. E mo pa konn enn militan, mo redir li, mo pa konn enn militan ki pa finn soufer parski li enn militan, li form parti MMM. Mo pa konn enn militan ki so fami pa finn gagn sanksion, ki so fami pa finn soufer parski li finn enn MMM. Me zame li pa finn les nou latet tonbe. E li bizin ki nou bizin dir sa nou zanfan, nou bann tizanfan. Tou politisien napa parey. Tou militan napa parey. Kan zordi ou trouv bann dimoun ki ti dir zot zot ti militan, ki ti dir zot zot ti pou vinn kandida militan, ki poz kandidatir, zordi ou trouv sa bann dimoun la inn vinn bann tsatwa, zordi zot dan miting 1er Me MSM. Ena dekwa ki ou perdi konfians dan laras politisienn. Ena dekwa ki ou perdi lespwar. Kan ou get bann dimoun ki yer ti lor sa platform la, ki yer ti pe kritik MSM, ki yer ti pe konbat lafrod, koripsion, trafik ladrog, zordi li asosie avek lamafia, avek bann defanser trafik ladrog, avek bann koronpi. Ena dekwa ki zordi ou dekouraze. Me selman zordi, mo mesaz li kler, tou dimoun pa parey. E kan ou nepli ena konfians dan nanye, kan ou fini abat, rapel sa hadis kot nou Profet, pe swa sir li, sallallahu alayhi wa sallam, ti dir nou. Se enn mesaz iniversel ki aplike a tou let imin, parski le Profet inn vini kom enn benediksion pou tou laras imin, pa zis pou bann mizilman, pou tou dimoun. E dan sa hadis la, dan sa rapor la, il est dit ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam inn dir, si enn zour enn dan zot trouv enn linzistis, trouv enn zafer ki pa bon, enn zafer kouma enn koripsion, kouma enn trafik ladrog, kouma enn malpropte, ou ena enn obligasion anpes sa. Anpes li ek ou lame, anpes li fizikman. Si ou pa reysi anpes li fizikman, ou anpes li ek ou lalang, ou denons li, ou kritik li. E si ou pa reysi denons li avek ou lalang osi, omwin ou denons li dan ou leker. E samem pli feb denonsiasion ki posib. Donk le mesaz, li kler e net. Nou viv dan sa pei la, nou viv dan sa lavi la enn sel fwa. Enn sel lavi nou ena. Enn sel konportman ki nou ena. E zordi, kan nou trouv enn gouvernman malang, malprop, koronpi, asosie avek lamafia, nou pa gagn drwa res trankil. Nou pa gagn drwa res dan nou lakaz. Nou pa gagn drwa aksepte sa. Nou bizin desann, nou bizin kritike, nou bizin et kritik avek nou lalang, nou bizin et kritik avek nou lame, avek nou lipie. E sa, le MMM, toultan, nou pou a zot kote, nou pou akote bann dimoun ki pou rediz zot kouma enn ranpar kont tou seki le mal dan sa pei la. Mersi bann kamarad e viv. Mersi, kamarad Reza. Mintnan, nou ariv nou dernie orater, se nou lider, kamarad Paul. Me avan ki nou pas li laparol, ena de ti militan, militant ki pou vinn remet enn bouke a lider MMM, kamarad Paul Bérenger. tou bann militan, bann sinpatizan sirkonskripsion nimero 15 e lezanviron. Mo salie zot pou zot prezans, mo salie bann dirizan di parti osi. Vremem, enn apre lot, nou finn salie lamemwar de nou kamarad Cassam Haidali. Kan mo ti al so lanterman, mo ti sap lor kal. Parski enn zournalis dir mwa, "Vous perdez un grand agent." Mo dir, "Ki azan fout ou? Enn vre militan, enn vre patriot, pa enn azan." Apre, mo'nn kalme natirelman. Mo salie so fami ki prezan, mo salie so memwar e vremem li bien ed so pei, kouma Reza fek dir. Mo salie osi nou kamarad e so bonom, nou kamarad Toulouse, linn bien soufer, linn bien fer lamizer, pran kouraz. Ler pou sone, pran kouraz. Mo salie tou bann militan, tou bann militan ki la. Nou dir enn de mo politik avan nou pas enn moman ansam a lokazion lafet Eid. Le 1er me deryer nou, malgre tou sa bann mwayin, malgre bann dekorasion, bann bis pou amenn dimoun bor lamer, dimoun pa vinn dan zot miting, vini afer bor lamer, manze, bwar, lamone inn done. Fiasko. Flop. Kouma Ajay dir lor radio, fiasko. Enn miting bien mediok. Ler pe sone. Le 1er me deryer nou. Enn zafer dimoun pa'nn remarke, ou la. Sekreter zeneral di parti, met li size dan premie ranze, enn fer fout pa donn li laparol. Attorney General li ete. Minis Lagrikiltir koumsa, laparol li pa gagne. Me sa se enn ave. Pa bizin lot kiksoz, se enn ave. E sa boufon la, li vo koler li lave, nou fout li deor koudpie kom minis, to vini, to pas enn siro. Govind siz la, pa gagn laparol, ler fini li danse. E ki kalite boufon sa, vremem? Kalite dimoun ki pena dignite, pena respe de zot mem. Me zot kontigne fane. La seki sa. Mwa, toultan mo fer enn diferans fondamantal ant Anerood Jugnauth e Pravind Jugnauth. Nou ena boukou dezakor avek Anerood Jugnauth. Boukou kiksoz nou pa ti dakor. Me li ti ena prinsip. Sa dimoun la, apar kas, li pa konn nanye. La, li oze reponn enn PNQ dan parlman. Li fos bann sif, li fos laverite konsernan DPP. Mo salie so kouraz, li e so lekip. Parski li pa tousel, li ena enn lekip otour li. Inn gagn kouraz anvoy enn kominike, enn mizopoin pou koriz bann foste ki enn Premie Minis dir lor enn DPP dan parlman. La, reflesi enn kou, DPP bizin repran sa kes garson komiser de polis la, repran sa, li kak. Ki sa ve dir sa? Ala kot zot pe amenn nou pei. Me ankor ena dimoun kouraze, ankor ena dimoun ki ena prinsip. Boukou. Boukou dimoun. La, nou remet enn dokiman a komiser elektoral, Irfan Rahman. Nou salie li. Nou remet li enn dokiman, nou gagn enn tre bonn reynion avek li. Nou fer nou bann sigzesion e li donn nou bann sigzesion. Parski li enn dimoun drwat, li enn dimoun dexperyans, nou bizin li. Nou remet li sa dokiman la, nou pou rezwenn li. Selman nou fer atansion. Si li ale, si li pran so retret, li ale avan prosenn eleksion, danze pou Moris. Mo'nn deza fer enn lapel, nou bizin li, nou bizin so prinsip, nou bizin so drwatir, nou bizin so lexperyans pou sa prosenn eleksion. Zot inn koumans politiz lakomision elektoral. Zot pa respekte nanye. Zot inn koumans politiz lakomision elektoral avek enn prezidan larepiblik ki nom bann manm de lakomision elektoral e ki dezonor larepiblik. Me nou kont lor lamazorite dan komision elektoral. Nou kont lor Irfan Rahman e nou salie li ankor enn fwa. La, nou pe repran bann diskision demin mem pou lalians MMM, Parti Travayis, PMSD. Demin, nou pe repran bann diskision. Nou a gete kot nou arive. Nou ena nou pei antet. Nou avan tou bann patriot. Me les mo dir for, seki konte avan tou, se sanz sa pei la, debaras sa gouvernman la. Bizin ena vre sanzman. Bizin ena enn vre kasir avek tou seki nou pe trouve depi dernie eleksion. Nou pei bizin nou. Nou ava fer nou devwar. Nou pou fer de nou mie. Nou bizin sov sa pei la. Bizin enn vre sanzman. Ki li kote koripsion, ki li kote demokrasi, ki li kote lekonomi, linflasion, depresiasion laroupi, ki li kote bann institision, zot pe fini tou bann institision. Zot inn degringol lapolis. ICAC inn itil koze, MBC inn itil koze. E enn prezidan de larepiblik, mo redir li, ki dezonor sa pei la. Sa pos prezidan de larepiblik la, bonom Anerood Jugnauth, avan li ale, avan mo vinn premie minis, nou'nn amann lakonstitision, parski nou ti estim Anerood Jugnauth, me osi parski le pos de prezidan de larepiblik dan enn vre repiblik, li bien, bien, bien inportan. Nou'nn met sa dan lakonstitision an 2003. Malerezman, Pravind Jugnauth, MSM Pravind Jugnauth, inn fer tou lekontrer. Nom dimoun ki pe dezonor larepiblik. Me ler pe sone. To ena kas, to ena tou seki to ena. Me bizin enn vre sanzman. Kote koripsion, kote demokrasi, kote lekonomi, linflasion, depresiasion de laroupi. Bizin redres tou bann institision. Bann institision la, me mem ladministrasion rezional, nepli ena ladministrasion rezional, zot inn fini bann minisipalite, bann district council. Nou ena enn travay imans devan nou. Nou ena sa lafors la. Nou bizin fer seki bizin fer pou nou pei. E nou pou fer li. Se mo mesaz pou azordi. E mo pou terminn par de ti mo lor lasenn internasional. Fek la, Nasion Zini, Lasanble Nasional, Lasanble Zeneral, pardon, Nasion Zini, inn vot enn rezolision pou kondann ankor enn fwa lagresion ris an Ikrenn. 122 pei inn vot pou, sink inn vot kont. Larisi e enn de pei. 122 inn vot pou, sink inn vot kont. 18 inn abstenir e 48 pa ti prezan. Me enn zafer ase extraordiner. Lil Moris inn vot kont lagresion ris dan lepase resan. Me la, ou fer mwa krwar dan labstenir. A enn moman kot lepep eroik de Likrenn pe soufer lanfer, Lasinn, Lenn, Lebrezil inn vot pou sa rezolision ki inn kondann Larisi la. Nou ti Lil Moris La nou gagn onte, abstenir. Kosta nou Maldiv, inn gagn kouraz vote. Mo kondann sa traizon de gouvernman aktiel la an se ki konsern Likrenn. E mo pou termine par salie lepep palestinien. Terib seki zot pe soufer. Vini mem depi 1948, vini mem. E la, mo salie an partikilie enn militan palestinien, apre 87 zour de lagrev lafin, pa enn, pa de, apre 87 zour de lagrev lafin, enn militan palestinien ki apel Kader Adnan, inn mor la, yer. Inn sakrifie so lavi. Se enn pep martir, lepep palestinien. E a lokazion lafin Ramadan, li mo devwar pa zis salie Ikrenn, tou dimoun pe salie mem, merite. Me kan pou aret negliz, kan pou aret oubliy lepep palestinien? Bonn fet Eid fek pase, bonn sware, e kouma bann orater inn dir avan mwa, nou bizin zot. Eleksion pou vini, mwa, mo panse avan lafin lane. Me li pa vini avan lafin lane, pa fer nanye. Nou'nn dir, nou bizin fer sa gouvernman la ale, me dan le respe de la konstitision, dan le respe de lalwa. Ler la pou sone. Li sone disi lafin lane, tanmie. Sinon, li oblize sone lane prosenn, me nou vey bien seki pou arive kote komision elektoral. Nou ankouraz komiser elektoral, nou bizin li lavey enn eleksion zeneral, parski bizin sov nou pei. Mersi pou zot prezans, bann militan. Mo salie Jasmine, me li sort enn ti kout. Mo salie Jasmine Toulouse, mo salie lamemwar de Bhai Kassan e mo salie so bann zanfan, so fami ki isi prezan. Bonn fet, bonn sware, bon apeti, nou zwenn dan lane. Mersi.